Eða Bjarni út á móti Keflavík, hvað hörkuleikur? Já, þetta þeir eru mjög erfiðir og það hérna það fáir leikir á milli bara liða í efstu deild þetta eitthvað séu bara þrír leikir. Þannig að jó, það er erfiðust að fara. Já, bikarúrslitin leikurinn fáði fyrra endurtaka sig, þeir alltaf kannski að reyna að hefna eitthvað fyrir það? Já, ég náttúrulega gerir áfyrir að þeir ætla að reyna að fara áfram en við ætlum að gera það líka, þannig að sagan hefur lítið í að segja þessu samingi held ég. Ná, náttúrulega langt hérna leikana, þið eru bara fókus á deildinu og hún að ganga vel núna? Já, já, við þurfum bara að hugsa mánudaginn núna og nú spila við hérna, hérna IBV. En svo vill að svo skemmtilega til að við erum að spila við Keflavík í 31. Og svo þá aftur á miðvikudaginn, sunnudag og miðvikudag við sama liðið, þannig að þetta kemur stundum svona upp í byggarnum. Ná, náttúrulega, deildarleiki núna konum með tvo silfurgiri, þetta er bara að komast af skrið? Já, ég er búinn að vera bara ánægður með spilamennskuna það sem af er mótinu þó að uppskeran hafi verið rýr fyrstu tvoleikina í stigum að þá var lítið sem að út af bar fannst mér í okkar leik og við náðum að lagfara það og þetta hefði gengið ágætlega en við þurfum að halda áfram. Kari Martin eftir meðlumingar, voru hann lengi frá? Við vitum ekki alveg, hann þarf að reyna að komast, hann hitti lækni í dag og þá vitum við vonandi eitthvað meira.